Já, góðan daginn. Nú er komið að því að tala klasa og hlutbundna forritun. Og ég ætli þessi myndbandi að fara svona yfir helstu grundvallaratriði og svona þau hugtök sem við þurfum að hafa á taktinum þegar við þurfum að tala klasa. Og ég ætla bara að byrja strax hérna með því að nota forritunarumhverfið og búa til klasa, svona tiltölulega einfaldan klasa sem þó gefur okkur svona tækifæri til að ræða eins þau svona helstu hugtök sem við þurfum að þekkja. Og þessi klasi, hann heitir Counter og hann hefur það hlutverk að halda utanum eitthvað tiltekin fjölda. Og í Python þá nota maður lykilorð sem heitir class þegar maður er að skilgreina klasa. Og það er venja að nota stóra stafi í nöfnum það er að segja, byrja nafn klasa með stórum staf í Python. Og þannig að það sem ég er búin að gera núna er ég búin að lýsa því yfir að ég sé hérna með klasa sem heitir counter. Í augnablikinu hefur hann engar aðgerður og engin gögn, en það er eitthvað sem ég ætla að fylla inn hérna smá saman. Og það allra fyrsta sem maður gerir þegar maður er að býja sér til klasa, það er nánast alltaf það að búa til svo kallað initfall. Og ef ég bara skrifa það hér upp, þá hefur það þennan sérstaka rithátt að vera með tvö undirstrik á undan init og svo tvö undirstrik á eftir init. Og þetta er fall og þetta fall hefur það hlutverk að upphafstilla, að gera einhverja upphafsvinnslu fyrir viðkomandi klasa þegar tilvik af klasanum er búið til. Og ég með svo sem eftir að ræða hér aðeins hvað ég á við með tilvik. En þetta er aðgerð sem að verður kallað á þegar að nýtt tilvik er smíðað. Og fyrst ég er að tala nýtt tilvik smíðað og kannski bara best að setja það strax hérna inn. Gerum ráð fyrir að aðalforriti byrji hér. Hvernig myndi ég búa til nýtt tilvika counter? Jú, ég get einfaldlega sagt, köllum hann counter 1 hérna. Hann verður niðurstaðna því að kalla á counter smíðin. Þetta er, ef ég hef nafnið á klasanum og svo síu opna síu lokast, þá gefur það kynna, ég sé að kalla hérna um eitthvað fall. Og það er það sem er raunverulega að gerast hér er ég er að kalla á svo kallaðan smið eða konstruktor sem að eða í því ferli verður síðan kallað á initfalli sem sér að upphafstilla. Og þetta er sjálfu sér í dáttu sem við höfum séð áður til dæmis ef ég væri með lista þá get ég sagt A-list er sama sem list sví opna sví lokast. Hérna er ég að kalla á listasmiðin. En það vill svo til að list er einmitt innbyggður klasi í Python. En nú er ég semst að búa mér til eigin klasa, við getum sagt eigi tag, sem heitir counter. Og ég kalla á smiðin og í því ferli verður kallað á þetta initfall sem að sér einhvers konar uppastillingu. Nú þetta initfall þarf að taka, þarf ég sjálfsögur ekki að taka endilega viðföng, en það tekur að minnsta kosti tilvísun á self. Og self er raunverulega tilvísun á hlutin sjálfan. Það er að segja, self hér er tilvik af counter. Þannig að hér er counter 1 raunverulega tilvísun á þennan hlut sem að við vísum í hérna með self. Þetta kannski skýrist aðeins betur hérna á eftir líka. Nú ég ætla að hafa hérna eina breytu sem er valkvæð sem ég ætla að kalla hérna value og hún hefur sjálfgefna gildi 0. Þannig að segja, það er að segja þegar ég bý mér til counter þá ætla ég að hafa hann með sjálfgefi gildi 0 en ég gæti sett inn eitthvað gildi hérna sjálfur ef ég vil ekki hafa sjálfgefna gildi 0. Og þessi counter, hann á að eiga sér breytu sem ég ætla einmitt að kalla líka bara value og
sú breyta fær gildið úr parametrunum sem er sendur inn. Þannig sjáum við hérna munin að hér er ég með value sem kemur inn sem parameter, en breytan value, hún tilheyrir self, og hvað er self? Það er tilvikið af counter. Þannig að self value fær þetta gildi value sem er parametrin. Og þetta er það sem heitir tilvika breyta, það er instance variable. Og við getum sagt þá kannski hérna til þess að nota þetta bara hjá okkur meðan við erum að ræða þessu hugtök, að self.value is an instance variable eða tilvika breyta. Tilvika breyta. Ok, í sjálfu sér þarf ég ekki meira til þess að búa til tilvik af counter. Ég þarf ekki að forrita neitt meira, mér dugar raunverulega að hafa þetta initfall. Og við skulum bara til að sannfóra okkur um það, ætla ég að keyra þetta hérna. Þetta keyrir og gerir ekki neitt. Já, af hverju gerir þetta ekki neitt? Það er vegna þess að ég kalla á counter smiðin hérna. Sem að býr til tilvikið og uppastillir það hérna með því að kalla á init, en það er ekki að prenta neitt út hérna. Hérna ætti kannski að segja calling the constructor, smíðin. Constructor er smíður á íslensku. Nú, ég talaði það að counter var eitthvað sem að ég geti notað til þess að halda utan eitthvað teljara. Og það er þannig að það er ekki mikið gagn í þessu ef ég get ekki hækka teljaran og lækka teljaran. Þannig að það sem ég myndi vilja geta gert hér er til dæmis það að eiga aðgerð sem heitir increment. Og aðgerð segi ég, þetta er það sem heitir method á ensku. Og aðgerð er í sjálfu sér ekkit annað heldur en fall. Það heiti bara aðgerð þegar við erum að tala klasa. Þannig að method er umlega bara fall. Og ég ætla að senda hérna inn líka valkvætt value. Og hvað gerir þetta? Ég hef hugmyndin með þessu svo að ég geti hækkað teljaranum 1. Eða hugsanlega eitthvað meira. En það sem ég geri þá hér, ég segi bara self value, fæ núna, ég hækka það value. Þannig að ef að notandinn sem kallar á increment tilgreinir eitthvað gildi fyrir value, þá er ég hækkað það. Ef að value kemur ekki sem viðfang, þá hækka ég 1, er það ekki, því að sjálfgefna gildi er 1. Þannig að nú er ég komin með aðra aðgerð heldur en init aðgerðina og þá ætti ég að geta notað hana hér og sagt counter 1.increment svona og þá kemur kannski spurning hér. Já, ok, býðum aðeins með það spurningu, ég ætla að prófa þetta hérna, sjá hvort þetta keyri. Já, þetta keyri ég, en þá sé ég ekki hver niðurstaðan er, vegna sem ég er ekki að prenta neitt út hérna. Og skulum prófa annað hérna. Hvað gerist ef ég kalla núna með, hérna sjáum við að value er default 1, en ég gæti sent 2 inn, ef ég prófa það. Þannig að ég ætla að hækka hérna 2 í staðan fyrir 1 og keyri og þetta gengur. Sko, það sem maður þarf að átta sig á hér í upphafi er það að, og þetta kannski virðist vera alltaf skrítið, að þegar ég kalla fallið increment, þá kalla ég á það með einu viðfangi hér í seinna skipti og 0 viðföngum hérna í upphafi. En hérna stendur það séu 2 viðföng, það séu self og value. En það þarf ekki að senda inn neina tilvísun á self, vegna þess að self er hluturinn sjálfur, það er að segja self er tilvísun í counter 1 hérna. Þannig að við getum sagt hérna
Counter it is self in the call to increment. Þannig að þetta self er raunverulega counter it. Value hins vegar er þessi tvistur hér eða ég sendi ekki gildi inn fyrir value hérna uppalega en þá var sjálfgefna gildið einn. Nú það sem að við vildum náttúrulega geta gert að prenta út hvernig lítur þetta counter object okkar út. Hvað gerist ef ég til dæmis bara reyna að prenta það hérna, counter it. Og keyri þetta svona. Þá fæ ég hér að counter er object at einhverju minnis að þessu. Þannig að þetta hjálpa nú lítið til. Það sem ég myndi vilja sjá er hvert er innihald þessa hlutar, þessa tilviks. Og þá kemur til sögunar fall sem að maður nána skrifar alltaf þegar maður er að búa til klasa. Og það er fallið str og aftur takið eftir að það byrjar það með tveimur undirstökum og endar með tveimur undirstökum. Og það verður að heita hérna str. Og það tekur inn mitt self vegna þess að allar aðgerðin í klösunum taka fyrsta viðfang sem self. Og tilgangur þessa falls er að skila af sér streng sem að stendur fyrir hlutin sjálfan. Og ég ræði alveg sjálfur sem forritari hverju ég skila hérna. En í þessu tilviki væri eðlilegt fyrir mig að skila til dæmis hvert er gildið á tilvikinu, það er að segja að þessi breyta self.value hérna. Þannig að þetta falla á alltaf að skila streng, þannig að við skulum skila hérna streng og segja bara counter value, tvípunktur, notum svo hérna placeholder og nú er ég komið format streng og formatara þetta með því að senda inn hérna self value. Þannig að self.value verður skipt út fyrir þennan placeholder. Þannig að nú er ég að skila string úr str. Sjáum hverju þetta skilar. Og þá fæ ég hérna counter value er 3. Hvað gerðist hérna? Þegar ég kalla hér á print fyrir counter 1, þá sér Python það að í fyrsta lagi að counter 1 er tilvik af klasanum counter og athugar hvort að það sé til str-fall í þessum klasa og í þessu tilviki er það, ég er búinn að forrita str-fall og þá verður kallað á það og því skila sem að falli skilar. En það tók eftir því að þegar str-falli var ekki til þá fengum við eitthvað svona counter object at einhverju minnisadressu en leið og ég var búinn að forrita falli str þá skilaðist hérna counter value er 3. Og akkur var það 3 vegna þess að ég var búin að inkrementa einu sinni og svo raunverulega inkrementa aftur en byggja að inkrementið yrði að ég myndi bæta tveimur við gildið. Þannig að þess vegna fekk ég 3. Og það sem að við getum þá kannski talað á þessum tímapunkti er það að þess að ræða hérna þennan klasa counter. Sko counter er núna orðin hjúpun ákveðni virkni, er það ekki? Og raunverulega má segja hjúpun á ákveðnum gögnum og ákveðni virkni. Og það er akkurat það sem að klasar gera og tilgang og klasa er. Að hjúpa inn í klasa bæði gögn og aðgerðir. Og hvaða gögn erum við með? Já, klasin á sér breytun af value. Það er eina breytan sem hann á raunverulega. Þetta er tilvikabreytan value og það eru raunverulega gögnin í klasanum. Hvaða aðgerðir eru í klasanum? Já, það er í fyrsta lagi init aðgerðin sem sér um uppastillingu. Það er str aðgerðin sem sér um að skila af sér string sem að einhverju leyti endurspeglar stöðuna á tilvikinu. Og það er fallið increment sem að gefa notandunum kleift að hækka teljaran. Þannig að mikilvægt að átta sig á því að klasi er sem sagt hjúpun eða encapsulation á bæði gögnum og virkni. Og
Takk ég líka eftir því að ég sem notandi hérna í aðalforritinu, ég þarf ekki að vita hvernig einstakar aðgerðir eru útfærðar í counter. Ég þarf bara að vita hvernig ég á að nota þær. Ég þarf bara að vita að það er ákveðið fall sem heitir increment sem ég get notað. Ég þarf ekki að vita hvers konar gögn eru inni í þessum hlut. Ég þarf ekki að vita hvernig einstök föll eða aðgerðir eru útfærðar. Hérna væri nú kannski gott að eiga líka aðra aðgerð sem að heitir decrement, er það ekki? Decrement sem að gerum kreift að minnka teljaran. Og ég ætla að hafa bara sama, það er valkvætt hérna gildi sem á að minnka um. Þannig að hérna sé geti satt bara self value er þá mínus sama sem þetta gildi. Og til að prófa þetta þá geti ég sagt hérna, já, prófum að kalla hér á decrement. Bara svona, þannig að þetta minnka um 1. Keirið þetta. Nú fæ ég counter value og 2, er það ekki vegna, það var 3 en ég minnkaði það og það er þá 2 núna. Eitt sem er gott líka að tala um að því við erum að tala um þessu hugtök er það að ég talaði um að notandinn þyrfti bara að vita hvaða aðgerðir eru þarna sem hann getur notað. Það sé að hér er ég að nota increment og hérna er ég að nota decrement. Hérna er ég að nota smiðin. Og þetta eru það sem kallast interface eða skil. Notandi þarf bara að þekkja interfacið eða skilin og þau felast í raunverulega í því hvaða föll er um að ræða hérna. Þannig að við gætum náttúrulega sagt hérna Interface for class is the set of methods that it defines. Er það ekki? Það er skilin sem að klasin býður upp á. Og til þess að ég geti nota klasan, þá þarf ég raunverulega bara að þekkja interfacið eða skilin. Ég þarf ekki að vita hvernig einstakar aðgerðir eru útfærðar. Nú eitt hérna sem að ég myndist ekki á en er eitthvað sem við höfum verið að nota raunverulega í þessu námskeiði er hvernig við köllum á aðgerð sem er tilheyrir einhverju tilviki. Og við gerum það með því að nota punkt hérna og þetta í kennslubókinni er talað um dot notation. Og þetta höfum við séð margoft í námskeiðinu eins og til dæmis þegar við höfum verið með lista og við höfum gert eitthvað svona alist.append. Við segjum einhvern veginn punktur append og að þessu samhengi sést að við erum raunverulega að kalla á aðgerð sem að tilheyrir þessu tilviki hérna. Þess vegna notum við dot notation. Og sama er þá að gerast hér þegar við segjum counter1.increment að þá er ég að kalla á aðgerð sem að tilheyrir þessu tilviki en tilviki er hluti að klasa og aðgerðin er þá skilgreind inni í klasanum. Sko þetta er öðruvísi, það er munur á því að segja til dæmis það er innbyggt fall í Python sem heitir sum. Ég get kallað á falli sum til dæmis fyrir einhvern lista og sjá ég þá er ég að kalla á fall sem að tilheyrir ekki einhverju tilteknu tilviki. Þá er ég ekki að nota dot notation. Þannig að það er munur á þessu og það er þess vegna að tala um að fallakall sem að tilheyrir klasa eða tilviki er oft vísa í sem method sem er umvel ekkit annað en fall en þetta hér, þegar ég kalla á til dæmis falli sum, þá erum við að tala um svona standalone fall sem að tilheyrir ekki ákveðnu tilviki. Ágætt að gera sér grein fyrir þessu. Eitt sem að við getum nefnt hérna viðbót er það að þetta hér, cell.value, er svo kallu tilvika breyta. Það er vegna þess að hún fylgir sérhverju tilviki. Sérhver tilvik á sér afrita þessari breytu. Við sjáum það til dæmis ef við segjum hérna, ég ætla að búa mér til annan counter 2 hérna. Og ég kalla á smiðin
bý til annan counter. Og segjum að ég segi nú, já, við skulum bara gera lykkju hérna, fór við inn range, hvað, 0 upp í 5 og köllum á counter 2.increment hérna í hvert sinn. Prentum síðan út counter 2. Keirum þetta. Þá sjáum við að seinni teljarinn, hann hefur gildi 5. Það þýðir það að fyrri teljarinn sem hefur gildi 2, hann ná sér tilvika breytuna value og hún hefur einmitt gildi 2. En seinna tilvikið sem heitir counter 2, hann ná sér líka tilvika breytuna value en hún hefur annað gildi. Hún hefur gildi 5 er það ekki. Þannig að sérhvert tilvik á sér sitt eigið, sína eigin breytur. Og þetta heita semst instance variables. Það er reyndar til annað sem heitir class variable sem við getum aðeins skoða hérna. Og þá er það eitthvað sem er skilgreint í klassanum og tilheyrir ekki einstöku tilviki. Heldur er sameiginleg breyta öllum tilvikum, getum við sagt. Ég gæti sagt hérna, sem ég vildi halda utanum fjölda af counterum sem eru yfir höfu búni til. Þá geti ég sagt, já, ok, eigum okkur eitthvað hérna sem heitir number of instances. Látum það hafa gildi 0 og ég sér hver sem að nýtt tilvik verður smíðað, nýtt tilvik af counter, instance of counter, þá ætla ég að hækka þessa breytu og þá ætla ég að vísi hana sem counter.numInstances plus saman sem 1. Þannig sérhvert sinn sem kalla verði á init, þá hækka ég einhverja breytu sem heitir numInstances en sú breyta tilherir counter-klasanum. Hún er ekki sérstök fyrir tilvikið sjálft, þannig að ef svo væri þá myndi ég nota self fyrir hana. Ég hérna nota ég klasa nafnið. Skulum sjá, keyrir þetta yfir höfuð? Já, en hvernig get ég séð hvaða gildi þessi breyta hefur sem er sem sagt klasa breyta eða class variable? Jú, ég gæti nú bara prófað að prenta allavega eftir ég búin að búa til eitt tilvik af counter. Getum við þá ekki bara prentað út hér counter.numInstances. Þannig ég vísa beint í klasa breytuna í counter. Prentu það út. Sérðu þá fekk ég einn hérna meðan sem ég var búin að búa til eitt tilvik af counter og við getum þá gert það aftur hérna eftir ég bý til seinna tilvikið af counter. Þá ætti ég að fá 2. Já. Þannig að þannig er þessi munur á tilvikabreytu sem að vísa því með self og klasabreytu sem að vísa því með nafninu á klasanum. Já, kannski að lokum að nefna það að þegar við erum að búa til klasa eins og counter, þá erum við í mörgum tilvikum í ákveðnu hlutverki sem svona hönnuður á klösum. Við erum að búa til að hjúpa ákveðna virkni, búa til klasa, þar sem við hjúpum ákveðna virkni inn sem er eins og við tölum áður það eru gögn og aðgerðir sem við hjúpum. Og við erum að búa til þessa klasa fyrir aðra forritara til að nota. Og það sjáum við til dæmis í þessu aðalforriti hér að það gæti verið einn forritari sem býr til þennan klasa counter og hann er geymdur í einhverju skrá sem heitir counter.pyslon. Svo gæti annar forritari importa þá skrá og nýtt sér þennan counter með því að búa til tilvik á honum. Og nýtt sér raunverulega skilin, interfacið, og aftur sem ég er alltaf að ítreka að
sá forritari sem er að nota counter, hann þarf ekkert að vita hvernig viðkomandi hlutur er útfærður. Hann þarf bara að vita hvaða aðgerðir eru um að ræða, þess hann þarf að þekkja skilin til þess að geta nýtt sér og notað hlutin. Ég er bara aðeins til að klára þetta vegna þess að ég var búin að setja hérna einhverja athugasemdir sem eru svona skýringar. Þannig bara það sé alveg á hreinu hér að num instances is a class variable. Það er þessi munur instance variable versus class variable.